a Turkish security analyst has called on the international society to carry out investigations on U.S. biological laboratories to prevent possible biological threats. Tüm milletlerin bir araya gelerek uluslararası bir organizasyon kurması ve bunların açıkça, şeffafça denetlenebilmesinin önünün açılması lazımdır. Çünkü tehlike büyüktür. Covid-19 geçmiştir ama başka şeylerin ortaya çıkma ihtimali çok yüksektir. Gördüğümüz kadarıyla ve tahmin ettiğimiz kadarıyla sırada başka şeyleri öne sürmeye çalışan veya tehlikeler olduğunu bize hissettiren bir takım veriler vardır. O yüzden bunların hepsini birlikte bütün milletlerin, Birleşmiş Milletler'in birlikte hareket etmesi lazımdır. The expert pointed out that the U.S. controls 336 biolabs in about 30 countries, noting that they pose global threats if used for military purposes. In recent years, security problems with U.S.-funded biolabs worldwide and their suspicious biomilitary activities have stirred mounting public concern.